and gentlemen, turabasuje cyane mwese aho muherereye ku migabane itandukanye. Amahoro y'Imana abane namwe, mumeze neza. Twebwe tumeze neza nkuko mubibona, turakeye, turishimye, tumeze neza rwose pe. Kandi cyane ni iki, ntabwo ari ugucona uko twabonye icyayi ngo nuko twabonye breakfast, ahubwo ni ibyishimo by'intsinzi iwacu. Kwezero tombe Mulima wa baruta tombe. Byagenze gute noneho kuri mugore yasetse igitondo, byagenze gute uyu munsi? Rero si bisanzwe nkuko muhora mubona dukora ibiganiro twicaye tubistare, ariko hoya guhaguruka no guhaguruka uko turahagaze mu yandi magambo. None rero ikigenderewe uyu munsi turaho bita Ndore 45, twazinduwe n'igikorwa. Turabona ko turi kumwe n'inyana ni mwana ukomeza yibusuka. Ubu nyine turinze za matatu tururira, kandi apana gusanga n'ugupfa kuvuga. Ubu nyine bavuga ngo twese duhaguruke twahaguruka kubera ibyishimo by'iwacu. Rero uyu munsi turaho bita Ndore 45, twateranye nk'abamama, dutegereje abayobozi bacu mu kanya gato batarashika. Ndagira ko murumva nuko mutamwumva ngo n'imihariye ibintu bizakomeye. Turaje tubasangize ibyiza tugiye kuganira, ibiganiro byiza cyane zubaka iwacu. Abamama bose ba Nairobi duteraniye hano, nta kindi n'ubwoko bwacu no gushishikariza abantu gukunda iwabo. Of course uri mu kureba abadamu benshi, hari uwo twaganirije yamubwiye ati igihugu nubwo bavuga ngo gufata ariko nje nsubira inyuma nkumva wapi nikisi ibintu kandi byo guhinga, ariko umuntu ari mu gihugu cyabo niki cyotuma bari abashibazo bari abafurero bazoduhingira, bari abafurero bazohinga. Aba barundi mwamubone nibo bazoza bazi, nibo bazokora igitangaza. Tubazora bamanuka, inzira yo kumanuka tuzoyifunga, bazobaho mu bishanga bacu. None nshuti bavandimwe bakunzi bacu banyamurengekazi, nta kindi tubashishikariza mukunda ubwoko. Kandi none abagabo cyane, iyi nama ni y'abagabo rwose, muvana ibintu mu magambo, habe natwe turi inyuma yanyu, turi kumwe. Tombe nugura iki gitando cy'uyu munsi. Rero bavandimwe dufite ibyishimo ntabona uko mbabwira, gusa ndavuze tereka mbasangize kano kantu gatoya mbereke ukuntu umutima wanje hameze. Uyu nabyuse ndoga mu gitondo namavuga ati nta kindi turaje guserebura intsinzi y'iwacu. Kwenye mapambano tutende, kwenye mapambano itakuwa salama, Goma itaimba kwa furaha, South Kivu na North Kivu kesho itakuwa njema. Vita tunazopitia sasa, kesho zitapita kama upepo. Tusikate tamaa ndugu zangu, ushindi uko karibu sana. Tutaimba tena kwa furaha,
tutacheka bila hofu tena. Nyumbani patakuwa pazuri na amani tatawala tena. Mlenge ya leo sio ya kesho. Masisi ya leo sio ya kesho. Kesho ni njema. Simama imara, endelea kupigana bila kuogopa. Tumechoka na mateso lakini hatutasimama, tutapigania haki yetu mpaka mwisho wa vita. Justice for tout. La vérité ne mourra jamais. Bisognoso tokotelema. Pour la liberté, George. Tunawashukuru viongozi wetu wote kwa ujasiri na kujitolea kwao. General Charles Sematama, kiongozi jasiri vitani. General Sultani Makenya pamoja na wengine. Wamesimama imara kwa ajili ya watu wao, wakipigania haki bila kuogopa. Tunawaheshimu sana kwa mchango wao katika mapambano. Tunawashukuru pia wanaharakati wote popote walipo duniani. Amerika, Europe, Canada, Afrika yote, Australia. Na kwa heshima kubwa tunamtambua ambasaderi wa amani kwa mchango wake katika harakati za kutetea. ikomeze itere imbere. Ibintu kugira ngo bikomeze bitere imbere ntabwo ari ukwicara noneho duhaguruke twese ubumwe nizo mbaraga. Noneho turakomeza duselebrating ngo nsinzi ku bantu bangahe. Oya, ubwinshi nizo mbaraga. Mureke duhaguruke twese n'abagabo, kandi ubwo tubivuga ko ntabwo ari ibintu byo gukanwa, turi serious pe ntakatuma tudataha kakiruti wacu. Nshuti bavandimwe rero, aka kari akantu gato gusa mbasangije. Mu mwanya uri imbere turaza kubakorera ikindi kiganiro tubabwira ibyavuye mu nama tujye kuganira. Shalom shalom, turabakunda cyane, mukomeze mwishimane n'abandi, kandi cyane musabira abantu bose. Bye bye.